Prezidente Konsellu de Imprensa de Timor-Leste, CI, Virgílio da Silva Guterres, sai oradór iha semináriu nasionál ho tema Hapara Violénsia kontra Feto no Labarik Feto, ne'ebé organiza husi organizasaun naun-governamentál Rede Feto. Semináriu ne'e hala'o iha salaun enkontru Rede Feto, Obrigadu Barak, iha loron 18 fulan Fevereiru, tinan 2021, ne'ebé Prezidente Konsellu Imprensa ko'alia liu kona-ba knaar órgaun no meiu komunikasaun sosiál hodi responde ba hapara violénsia kontra feto no labarik feto. Virgílio Guterres kompromete komitmentu Konsellu de Imprensa nian atu kontinua hala'o programa literasia mídia, no mós CI sei prodús manuál ka matadalan ida ba jornalista sira hodi hala'o kobertura kona-ba gender based equality. Buat ne'ebé hala'o durante ne'e maka ema bolu dehan literasia mediátika. Ne'e katak oinsá halo edukasaun públiku, públiku ne'ebé inklui feto sira, inklui joven feto sira, atu hatene oinsá atu uza média hodi halo advokasia ba sira-nia an. Ita la'ós luta de'it hasoru ne'e, ita luta hasoru mós buat ida modernizmu, modernu ninian. Ne'ebé ke se uluk feto ne'e sai barang ida sai budak ka, ou sai atan ba mane ninian tanba kultura. Agora lae, feto inklui mane sira, ita sai atan ba buat barak. Atan ba osan, ya osan la iha lai, matan agora, por ezemplu, governu la foti osan ne'e, atan ba moda. Iha okaziaun ne'e, Prezidente Konsellu de Imprensa husu rona-na'in, lee-na'in, ka haree-na'in ne'ebé sente publikasaun mídia nian la loos ka sees husi faktu ne'ebé iha, bele hato'o pedidu ba direitu resposta no retifikasaun ba órgaun no meiu komunikasaun sosiál ne'ebé publika notísia ruma ne'ebé komete infrasaun.